Pamiarsa, Pura Sad Kahyangan Lempuyang Luhur ring masan pandemi kantun akeh karauhin olih pamedek. Samian pamedek sane jagi ngaturang sembah bakti ka pura taler kapatutang nglaksanayang prokes COVID-19. Yadiastun ring tengahing pandemi COVID-19, krama sane pedek tangkil ring Pura Sad Kahyangan Lempuyang Luhur, sayan nincap napi malih tatkala galah liburan miwah rahinan purnama saha tilem. Pamargin nyujur Pura Penataran Puncak Gunung Kembar Kenusut nuju Pura Sad Kahyangan Lempuyang Luhur taler sampun puput 50%. Jalur puniki nelasang atenga margi ring jalur utama Pura Penataran Lempuyang. Para pamedek sane jagi pedek tangkil langsung nuju ka Pura Luhur antuk makatah tengah jam taler doh kirang langkung akilometer. Yadiastun punika pamedek sane jagi pedek tangkil kapatutang nglaksanayang prokes COVID-19, malarapan 3M inggih punika nganggen masker, ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya sane mambah, nyaga jarak miwah nenten mapupul. Pamangku Pura Sad Kahyangan Lempuyang Luhur Jero Mangku Wangi maosang, ring tengahing pandemi puniki sampun akeh pisan upacara yadnya sane kaaturang majeng Ida Hyang Widi sane malinggih ring kahyangan, mangda bencana puniki sida gelis matilar. Tios punika taler kalaksanayang pangubaktian sinarengan sareng para bakta, mangda sida kaicen kaslametan tur katambakin saking pandemi COVID-19. Dalam kondisi adanya COVID-19, tentang persembahyangan tetap berjalan, cuma kita lakukan protokol kesehatan. Itu sudah berjalan, apa instruksi pemerintah sudah saya jalankan sini, berserta juga prajuru desa adat sudah kepada umat sudah memberikan saran supaya tetap menggunakan protokol kesehatan. Tentang orang sembahyang itu biasa-biasa saja, sesuai dengan yang sudah lewat, namun tetap melaksanakan kondisi, namanya itu pengatur protokol kesehatan. Pamedek sane jagi tangkil saking jalur Pura Penataran Bukit Kembar, kaaptiang mangda yatna-yatna sangkaning margi sane kaon tur baya antuk kalintangin napi malih ring sasih Sabeh sakadi mangkin. Artaya miwah Riasa, Bali TV.